Yes, this is good. Hello. Nahirapan ako itong mag-live. Nandito kami sa ano. Ayan, ang ganda, oh. Kita nyo, oh. The sun is setting, see? Overlooking Manhattan, yan. Yan ang Manhattan. Kumakain kami dito. Ay, ilagay mo diyan kasi kain pa. Kanina, hindi na. That's wasting time. Tapos na? Yung kanina, hindi? Ito sa YouTube yan. Sa Facebook yan kanina. You want some salad? You want some salad or you want egg and pasta? But there's no more shrimp. Salad? Wala nang lettuce. Natira na lang. I'm gonna go there. Hindi, ate, nagkukuha ko ng tubig. May one, may one. Ano po yung pang with me? Cannoli. That's the first time cannoli. I'm ready. I need that bio. Nah, that's the bio with that game. Hi, Tay. It's fine. The card, because we're not sure if it's card or cash. Okay, still. This one, swipe. Not Coke, ah. You buy Coke. Halal.